Hello guys, appíng kumrígsudung, ngo Monjit bí, Kamnam Nyirnam prank channel pé. Guys, nolu kisumane kalai dupé, mane ngolu ghotona dém kalai dupé. Ngo aru sé ngo bro sé aru koyekjon ko mane prank video shoot kapé gítagai Gobindpur dolu dopé. Gobindpur jitu college kongo do dolong duman, odo video ngolu prank video shoot kapé gítagai. Odo gídor mane prank video dém shoot dorom, kisuman taniye mane ngolum bhul bujila, kukter kukter demter demter mane lumabong aru. Amigé kinmang, Mittu kinmang. Sé ko sém-sin pura mane ghayel dop demto aru ngok Mittu sin mane pura siloni duitang ko poidop demto aru alak kuru sé mane pura ghayel pakka. Guys, doyi dém sé mong lukun dai du je. Appíngé kindupé prank video rokko jai. Prank video je appíngé kinmang gom sin mane, upak érém kinmonam légang mane ngolu video dé mane bonai tagai. Karon ngoluk Mising kuru sin mane kintoka prank video rokko mane érém ngolu mane kinjé bamna ngolu video dém bonai tagai. Taniyém entertainment inam légapé. Kintu mane édémpé ikang. So guys, odokké supak ngolu video dém mane ngolu dokai dém na kisumane mane post tamdak, Facebook kinmang, WhatsApp kinmang, édém post tamdak. Édém mane nolum ngo kumpasudung, ngolu kunu dhoronor mane dokai sinmang, okko sinmang, just ngolukké channel ektang godung Kamnam Nyirnam prank émna. Prank channel lo légapé ngolu video dém bonai tagai. Odo ghotona dé hoise. Aru ghotona dé hole mane supak ngolu attar kore dém jene mobile camera appíng jobdo bul latak. Odokké supak nolum érmong kumparu je, sé video sém jiman pare nolu ngolum share bilang, appíng lopé share bilang jate ngolu mane dokai itmang, ngolu just entertainment video ko bak bonai tagai émna appíngé kinna ropé, odokké aru édé camera aru mobile kidém ngolum video kupé. Guys, odokké dekho lupo mabong supak ngolu treatment ikapé gídak, supak pura ghayel kang ngolukké body kuri supak ngolu pura CT scan igela pura, appíng mane kasu popai. Karon ara ara bo sin mane jokhom kanam bidak. Odo légapé guys ngolu Dhemaji gíl gídak. So ngolu gípopé odokké gílat gíyé kula nolum ngo video dém ayo beku supak ngo dekho agom lulumang. Karon Mittu sé ayo ngokké porikang. Odokké guys, odo appíng kala dulangka, ngo nolum proof dém biyerungku ngo je érémpé imang, érémpé érémpé émna doyina appíng ngo lubiru yeku. So guys, ngolu gípopé. Odokké kintu sé video sém nolu share panam ketiyao mikpanyok, sé video sém jiman pare nolu share dek jate ngo dokai itmang, ngo ejon YouTuber hoi, ngo nolum entertainment inam légapé video bonai dagam na kin nopor. Ani guys, ngolu gípopé.